Wa thanthatũ wa matukũ 17, mweinĩ wa mbee, mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũweta mĩvango ya kũatĩanĩa kũvetanga CEO wa IEBC Marjan Hussein Marjan. Gavana Wavinya Ndeti kũkũlya ngwatanĩo na ndĩni kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu Masakũ. President Ruto kũweta vai mũndũ ũtonya kũlikĩlĩla ndũũ yake na andũ ma Mount Kenya. Na mũmbunge wa Kathiani Robert Mbũĩ kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvalũka maũndũnĩ ma kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũũkwata mbau wendekethyo wa Kalonzo Musyoka wa kwenda kyama kya ODM kĩthũkũme na ngalĩko ya ũlei kwosa ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027? We nũũkwata mbau wendekethyo wa Kalonzo Musyoka wa kwenda kyama kya ODM kĩthũkũme na ngalĩko ya ũlei nĩ kana kwosa ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa 2027? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani kana maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwathuthya atongoi ma kuma kĩĩmanĩ kana Mount Kenya maikatĩsw'e nĩ ũtongoi ũla wĩvo ĩtina wa ngavana wa Kiambu Kĩmani Wamatangi kwoneka kũnewa matĩsya ĩtina wa kũomboangĩwa viasala syake kauntinĩ ya Ilovi. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kuma kauntinĩ ya Murang'a, maineenea ĩtina, kana maineenea maũndũ ala mekũmbĩlĩte kĩsionĩ kĩu mevo ma ũtongoi. Kalonzo nĩwaweta kana amũika ma Gen Z ala mathiwe na kũaĩwa maandamanonĩ mayĩsa kũlwa na kana nĩmekwendeea kũmantha aki, aitangaasa mĩvango ya kũatĩanĩa kũleana na nzama ya IEBC kwenda kũvetangwa kwa CEO Marjan Hussein Marjan. Mwaka mweũ na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathana kana nũkũtwaĩĩsya maandamano ma kũleana na ũtongoi wa Marjan Hussein Marjan tawe CEO wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ayasya kana Marjan nde na ũtonyi wa kũtwaĩĩsya ũsakũani mwĩthĩanu. We are going to tell them, mtu anaitwa Marjan hawezi kukubaliwa kusimamia the next election. Aende. Aende asiende? Hivi asikie, aende asiende Marjan? Hata kabla sisi kufika huko tupate ameenda. Wangapi anasema tupate ameenda huyo? And then we tell the new commission, nyinyi wenyewe, you have a destiny with Kenyans. Either you are going to go the way, na Wakenya wanaomba sana. Wakenya, they are very prayerful. Nakumbuka huyo rais hayuko alisema he was prayed into office. He's going to be prayed out of office. It has actually already happened. And this commission will be also prayed out. Mimi na Raila tulikuwa kila Jumanne tunaenda Anniversary Towers. Kila Jumanne kusalimia, na wakati huo alikuwa commissioner, alikuwa, no, no, sio Chebukati, ule mwingine. Isaac Hassan. Isaac Hassan tulimsalimu mpaka akatimuliwa mbio. We are going to start Wednesday. Tutaenda tusalimie IEBC. Aineena ĩvindanĩ yĩla ĩkomanĩte na atongoi kuma Murang'a, Kalonzo nĩwasya kana ngalĩko ya ũlei ta yĩyũmbanĩtye kũthũkũma na kyama na atongoi ma ODM kwosa ũtongoi ũsakũaninĩ tũendete wa mwaka wa 2027. Wale walikuwa wakiita Raila mtu wa vitendawili, mganga, mchawi, hawa wana common vision kweli? Kwa hivyo they want to discuss. And the last time I checked, ingawaje DAP walikuwa wamepeana resolution na kutoka Azimio, Wiper Patriotic Front, we didn't do it. Because we knew kwamba tumekuwa na Raila miaka 15. Kama wao wanaona, after all that we did to make our late brother president of the Republic of Kenya, wakiona yule alimnyima Raila hiyo nafasi, their party leader, if indeed they believe in the vision of Raila Odinga, then the first point of call should be united opposition. Na sisi tuko tayari, tuko tayari kama ndugu yangu amesema, tuko tayari, tuko tayari tukae na Doctor Oburu, na kina Sifuna hawa, and everybody else. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwaumanĩa kũthĩnw'a kwa atongoi ma ũlei aineenea kĩko kĩla kĩnamũkĩtĩkĩie ngavana wa Kiambu, Kĩmani Wamatangi, kya kũomboewa maviasala make. Eugene Wamalwa, na ũla atianĩte na Kalonzo Musyoka ũmbanonĩ ũũ, aikũlya ekali ma kĩĩmanĩ maikatate kũtelemw'a. Matisho haya, mtu akitofautiana na William Ruto, is like, sasa tutaonana. Wamatangi ndio huyo, aibu. In other to awe avinywe mpaka akubali. Na watu wa mlima, sababu tuko tunaongea na professionals, viongozi kutoka mlima huu, msiuziwe uoga. Hamnunui uoga. Wangapi wanaambia Zakayo hatununui uoga? Hebu nione. Si ninyi ni watoto wa Mau Mau? Mau Mau angekuwa waoga, huyu mbeberu angetoka Kenya kweli? Mimi nimeona huyu jamaa, yani, anaanza sasa kupumbaza watu. Yani, Ruto akiangalia watu anafikiria wote ni wajinga. Ati anaangalia huyu Kalonzo Wamalwa, ati hawa watu hawana akili. Eh? Alafu, akikuja huku, kama leo ako Nyeri, anajipendekeza kwa watu wa Nyeri. Anaanza kuambia vile hao ni waungwana, vile anawapenda. Miaka 4, Kasongo alikuwa amesahau mlima. Kweli si kweli? Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaelesya kana silikalĩ ya Masakũ nĩkũendeea kũthũkũma kwa vakuvĩ na atongoi ma kĩndĩni nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩkwĩthĩwa na ũthũkũmi mwaĩlu na ũtongoi kwa andũ ma Masakũ. Aineena ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩnene kya mboya na kĩla kyatwaiwe kanisanĩ wa GCC Masakũ, Wavinya nĩwaendeea na kũkũlya ene nthĩ onthe na atongoi ma kĩndĩni kũendeea na kũmavoya atongoi ma nthĩ ya Kenya ala asakũe. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. The King of Glory is here. Ngavana wa kaunti ya Masakũ ndaneenea vaa kanisanĩ wa Kababu, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Lift your hands before the Lord. Nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea ũthũkũma kwa vakuvĩ na atongoi ma kĩndĩni. O ĩngĩ ndakũlya atongoi aa maendee kũũngama na kũvoyea atongoi onthe ala asakũe, na ĩngĩ kũvoyea o na mbaĩ ya Mũkamba. Any clever leader, mtu ako na akili timamu, atakaa karibu na watu wa Mungu. Even the kings, the kings that did well in the Bible, always consulted the men of God. The government is also working with church leaders in various levels, from cabinets, hospital boards, and committees in the villages. Sisi tumeanza kufanya kazi na nyinyi. Kuna wale wamewekwa kwa board za hospitali za wapi, which I'll be commissioning them next week. It will never be the same again in mighty name of Jesus. Tushikiliane kwa maombi, tunaelewana? Tusitingishwe. O ĩvindanĩ yu, nĩwatũmĩa mwanya ũũ kũelesya mawalany'o me kĩvathũkany'o ma maendeeo ala maendee na kwĩkwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma Masakũ, ũkalĩkonĩ wa malelũ, kĩsomo, o ũndũ ũmwe na kũtw'ĩka amwaitũ na amũika. Through God's grace, I have developed Machakos County in the last 3 years. I've tried. I've tried, especially in the hospitals, the level 2s, the level 3s, level 4s, and level 5s, and now we are building our level 6, which is Muindi Mbingu Referral Speciality Hospital. It is on the second floor at the city. We will not be sending our people to Kenyatta National Hospital. Our people will be treated here. Matuu is also being converted in the next one month to level 5 with all the equipment so that we can separate the lower and the upper and the lower. Young men and women are reporting tomorrow, 1,500 young men who are going to be taught artisan course. Is it dressmaking, hairdressing, plumbing, electrical? They are reporting tomorrow. Sorry, Monday. They are reporting on Monday. Wale wa MYS, 1,500. 3,000 will report in February for driving, digital training, and boda boda licenses. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa GCC, kuma vaa kanisanĩ wa kwa Kababu, kauntinĩ ya Masakũ. President William Ruto nĩwaweta kana vai mũndũ ũtonya kũlikĩlĩĩla ndũũ yake na andũ ma ĩlembeta ya Mount Kenya. Aiweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũtembea kana kũtambany'a ĩmwe na ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ kĩmaendeeo. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembeta yĩĩ kũya Sagana, kauntinĩ ya Nyeri, Ruto nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ kana nũkũkwatĩanĩa na atongoi kuma Mount Kenya na Kenya yonthe, aikũlya ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya ndũũ yoo na silikalĩ. Osia Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kũya Sagana, kauntinĩ ya Nyeri, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana vai mũndũ o na ũmwe ũtonya kũaa kana kũlikĩlĩĩla ndũũ yake na andũ ma ĩlembeta ĩĩ ya kĩĩmanĩ. Aimatha ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ kũendany'a ĩmwe nzikayonĩ sya maendeeo. Ati mtu akuje hapo aseme, "Oh, Kasongo, one term must go," ati ndio urafiki yetu iharibike? Hiyo ni kuota ndoto ya mchana. Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Mimi siwachani na nyinyi. Muanze kujipanga. Mimi siwachani na nyinyi. Mjipange. Nyinyi mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hatuwachani, tunatembea pamoja. Ĩngĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea na kwasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkwatany'a atongoi onthe ma kuma ĩlembeta ĩĩ ya kĩĩmanĩ na kũneena na wasya ũmwe. Nitaunganisha hawa viongozi wote na nitaunganisha taifa lote la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tumekubaliana? Tuendelee pamoja, si ndio? Nyinyi mtachunga chama hapa Nyeri? Mtaweka chama imara hapa Nyeri? Ndio tuunganishe na Wakenya wale wengine wote. Hebu nione wale wanasema tutajenga chama hapa Nyeri. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwamenda ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na siasa sya kĩmbaĩ na kũsakũa atongoi kumana na ũthũkũmi woo. Tulianza kuzima ukabila wapi? Si nyinyi watu wa mlima ndio mlituanzishia kuzima ukabila? Mkanipigia kura? Ama namna gani? Sasa mnataka turudi kwa ukabila ama tuende mbele kuunganisha Kenya? Si tunaenda mbele kuunganisha Kenya? Yes, you voted for me not because of tribe. You voted for me because of the plan and because we had an agenda. Ile kitu mtakuja kuniuliza, si ndio? 2027. Ile kitu mtakuja kuniuliza, tulikupatia kazi. Wapi report card? Si nimetoa report card hapa ya half term. Mimi niko na report card ya next year. Na ndio nimesema kila kiongozi achaguliwe, sio kwa sura, sio kwa matusi, sio kwa vitimbi, achaguliwe kwa kazi amefanya. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ndongoi sya kĩũteti na ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Lamu nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa oyu mĩtũkĩ wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua wa kũweta kana ũtongoi wa kaunti ĩsu ũkooswa nĩ atongoi kuma mbaĩnĩ sya kĩĩmanĩ. Nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027, matongoew'e nĩ seneta mwolote kauntinĩ ĩsu na kyama kya Wiper, Shakila Abdallah, nĩmaweta kana ũneeni ũũ ũvanĩĩte kũete mũaanĩko na kwingĩvya ĩyũvi ya kĩũteti kauntinĩ ĩsu, na ĩla makũweta ta yĩkalaa mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o maiweta kana mayĩtĩkĩla kũanw'a na mĩsingi ya kĩmbaĩ, maimyenda nzama ya kũlũlũmĩĩlya wĩw'ano NCIC kũmosya Rigathi matambya ma kĩmĩao nĩ kumana na mũlekanjo wa ndeto na ũla wĩthĩĩtwe naw'o. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Atongoi aa maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa matongoew'e nĩ seneta mwolote kauntinĩ ya Lamu na kyama kya Wiper, Shakila Abdalla, nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa Rigathi Gachagua, maiweta ta ũtaĩlĩte na ũvanĩĩte kũanĩa mbaĩ ila syĩkalaa Lamu. Kama wao wamefika Singapore, kama yule mtoto wao alivyowaambia huko kwao Murang'a, sisi tunawauliza, mwataka kutupeleka wapi Palestina? Twataka jibu Gachagua. Kwa hivyo, ikiwa Gachagua anajihisi yeye kwamba anaweza kuwa kiongozi kupeleka hii nchi kwa misingi anayofikiria ya kikabila na kishareholder, tunamwambia arudi akawe DC, ile kazi ndio inamfaa. Hawezi kazi ya kupeleka nchi. Ni huyu huyu Gachagua aliyekuwa akizungumza kuwa Kenya kila mtu ana kwao, na Lamu sisi ni kwetu. Lamu ni kwetu, na sisi tuna haki ya uongozi wa Lamu kuliko wengine, lakini mtu huchaguliwa kwa sifa zake. Kwa hivyo tunamwambia Gachagua ni lazima kwanza aombe msamaha kwa semi hizi za chuki na mambo ambayo anataka kutuletea pale Lamu. Nĩmakũweta kana ene nthĩ ma Lamu mena ũtonyi na ũĩ wa kwĩsakũĩa ndongoi sya wendi woo, na kana ve ona makavila angĩ maingĩ mekalaa kauntinĩ ĩsu maimwenda Rigathi kwĩtya ũekeo nĩ kumana na ũneeni ũsu wake. Mimi sikumjua Gachagua na wala sitaki kumjua. Mimi ninafuata haki. Nilimsapoti Gachagua Senate kwa sababu niliona hana haki ya kuwa impeached. Na leo mimi ninamkaranga Gachagua, ninaona nina haki because you know what? My people, our community, our unity as Lamu is more important than the party. Kisha akasema huyu Yonda asiokuwa na adabu na heshima, asema kuwa Lamu County ni moja katika kaunti ya mlima Kenya. Kwa hivyo na sisi tutamwambia kuwa Mungu akitujalia hai na uzima, naambia jamii yangu mukate kura kwa wingi, na baada ya kukata kura tupige kwa wingi na tusigawanywe, sababu itakuwa ni sababu ya hawa kutugawanya. Kwa hivyo nawaambia jamii yangu, tuwe makini sana, tena tuwe ni makini sana. Nĩmakũlya nzama ya kũete wĩw'ano NCIC kũmosea matambya Gachagua nĩ kumana na ũneeni ũũ na ũla ũvanĩte kũete ithokoo vala yu mamakũlya ene nthĩ kwosa kura kwa wingĩ nĩ kana ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027 makavikĩa kũmũsonokya Gachagua. Ulivyosema two term, na kama ulivyofukuzwa Murang'a, twataka umwambie Gachagua kwamba usituharibie Lamu yetu, sisi tuko na watu wa Lamu kwa jumla. Humiliation that you faced in the by-election at the hands of broad-based government led by His Excellency Dr. William Samoei Ruto is a precursor to what awaits you in the forthcoming polls 2027. Wanati wa Lamu hawana kaunti nyingine isipokuwa kaunti ya Lamu peke yake, na hii imelindwa na imehifadhiwa kikatiba. Kwa hivyo tunataka Mheshimiwa Gachagua atambue kwamba sisi tumeunda serikali yetu tukitambua kwamba wanati wa Lamu wana nafasi ya kujitawala katika kaunti yao ya Lamu, na si yeye kutuletea watu wengine kutaka kututawala kinyume na matakwa ya katiba. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. We nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wa kwenda kyama kya ODM kĩkwatĩanĩa na ngalĩko ĩlĩ nĩ kana kwosa ũsumbĩ mwaka wa 2027? Amwe katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV yĩ akikeka nĩmalikana na ũvinzani makole mũtwaano ũsu moke vala vaĩlu, tondũ maisha nĩ momũ na tũyĩka maũndũ twĩkĩa Ngai nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV Philip Mũlili wa Kalawanĩ, nĩngwĩtĩkĩlana na Kalonzo vyũ na mũno ũndũnĩ ũsu. Ũngĩ akasya yĩ Marjan aĩlĩte kwĩnũka nũndũ nũothotheie ũng'ei wa kura Kenya, na ethĩwa vo vaĩthĩwa ũsakũani mwaĩlu. Fidelis Mwendwa kuma Kyamavũĩ. Endeea kumya mawoni maku na kũtũma maũtũmani maku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩo. Ũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩla na wendekethyo wa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka wa kwenda kyama kya ODM kĩkwatĩanĩe na ngalĩko ya ũlii nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩmoosa ũsumbĩ mwaka wa 2027. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Maũndũ Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President ũla ũtwĩe vo, Yoweri Kaguta Museveni wa nthĩ ya Uganda, nĩwe wasinda ĩngĩ kwa tamu wa mũonza ta President wa nthĩ ĩsu ya Uganda, ĩtina wa kũkwata kula milioni 7.9, ila nĩ kĩlungu kya 71.65 ĩũlũ wa ĩana. Museveni asumbĩkĩte Uganda kwa myaka 40, na yu etongosya myaka ĩngĩ 5 nginya 2031. Museveni oosie ũtongoi wa Uganda kuma mwakanĩ wa 1986 nginya ũmũnthĩ. Votes in the election and the votes cast in his favor being more than 50% of the valid votes cast at the election, the Commission hereby declares the elected president, declares candidate Yoweri Tibuhaburwa Museveni, Tibuhaburwa Kaguta Museveni. Votes scored by each candidate. Bulira Frank Kavinga, his total votes amount to 0.41%. Kasibante Robert, 0.30%. Kyagulanyi Ssentamu Robert, 24.72%. Mabirizi Joseph, 0.21%. Mugisha Gregory Muntu Oyera, 0.53%. Munyagwa Mubarak Serunga, 0.29%. Nandala Mafabi James Nathan, 1.88%. Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni, 71.65%. Mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ, ũla nĩ kondakta wa ĩloli ya mavia, nĩwatiwa nĩ thayũ vau kwa vau na akua kauta ma ngalĩ mũthemba wa matatũ ya akua 14, vala angĩ 11 masembwa kwĩtĩwa sivitalĩnĩ wa Kangundo kũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ. Ĩtina wa kũnw'a mbanganĩ ya lelũ vakuvĩ na soko wa Kĩsũkĩonĩ kũya Matũngũlũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kwĩanana na ngũsĩ ya itho nĩ kana ĩloli yu yaasya nzĩa kavindanĩ kala yĩatĩanĩĩte na matatũ isu syelekele sokonĩ wa Tala, ĩla yakongwa na kũsukumĩwa kĩthekanĩ. Ndeleva wa ĩloli yĩu aiwetwa kwĩtha asemba na aĩa mũmbĩnĩ, vala mwĩĩ wa mũndũũme ũsu wooswa nĩ maovisaa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Syĩtwa nĩtawa Telesia wa Wili kuma Matuu ma Mwĩĩtu. Vala twĩũmbanĩte no kwondũ wa ũmwe waitũ, mũtũtia Peter, ũla nĩ mwini ũmwe wa kwaya, ũla ũnavikĩie kũkwata mbanga. Na twĩ vau nĩtwakwata livoti ya kana aini amwe twĩ namo tũinaa namo nĩmakwata mbanga kuma mũsyĩnĩ ũsu matheete. Na yu twĩkũlya, lelũ wa kuma Kĩsũkĩonĩ mbaka Matuu ma Mwĩĩtu kũka ũvika kwa Movat, lelũ ũsu nĩ mũthũku mũno. Na nĩ mũtheke vyũ, tafadhali twĩ o vu nĩ kenda mũvikĩĩe na kũtũseũvĩsya lelũ ũsu. Ũthenthangw'e. O nakwa nĩsĩle vaa nĩkuĩtwe, nĩkuĩte syĩndũ syakwa na mota nĩnĩw'aa wia. Kwoou twĩ o vu. Ta silikalĩ yaitũ na mũnene waitũ ũvikĩĩe na nĩtakwĩkaĩla wĩ vala ũĩ. Kwa masyĩtwa nĩ Joseph Kioko, Village Administrator, Matuu Sub Location. Kwĩ ũmũnthĩ nĩmbakũsĩwa mbanga ĩte nzeo kĩsionĩ kya Matuu, lelũnĩ wa kuma Matuu kũthi Kĩsũkĩonĩ, vala nĩvaĩkĩĩthw'a mũndũ ũmwe ũla ũkũwetekana kana nĩwe ĩ makanga wa Nissan, ĩla yĩkuĩte andũ maumĩte Poleni vandũ kĩsionĩ kya Matuu, vala yakongelwa ĩtina nĩ loli yĩumĩte ũkua mavia ngalĩko sya Kyelenĩ, yalea mbuleki. Na nĩtĩũkũlya, lelũ ũsu nĩ mũtheke? Silikalĩ, ketha nĩvatonyeka, yũkethanthasye lelũ ũsu, na nengĩ namo atwai ma ngalĩ, tĩimakũlye mateleva ayuma athi vandũ, aĩkĩĩthye ngalĩ yake kana yĩna syĩndũ syonthe, nĩwaĩkĩĩthya kana nĩ nzeo, nũndũ mũndũ ũsu watiwa nĩ thayũ nĩwethaũmĩa naĩ, na nengĩ nĩtĩasya nĩ pole kwa famĩlĩ yoo na andũ moo mose ũkiakisyo, nũndũ nĩtĩsĩ tĩkathi na nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩthĩwa ĩte kũatĩĩa wĩananu nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩsomo, na mũno ĩsesonĩ ya kũmaandĩka alimũ, na ĩngĩ nthĩnĩ wa kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte amanyĩw'a ma grade 10. Aineena kyathĩnĩ kya kũnengane mbasi ya sukulu sukulunĩ wa Imilieni Secondary School, Mbũĩ nĩwaisye kana masukulu maingĩ ta mena ũnyivu wa alimũ, na kwĩ o na isio ingĩ ite na mathĩna ta aya, ũla nĩ wonany'o wa kwĩthĩwa vate na wĩananu wa kũandĩkwa kwa alimũ. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Kuma Robert Mbũĩ avikĩte sukulunĩ ũyũ wa Imilieni aweta kana vai na wĩananu nthĩnĩ wa ũandĩkani wa nzama ya TSC, na masukulu aingĩ mai na alimũ, o ĩla ngalĩkonĩ ingĩ alimũ meanĩte, na vai vata silikalĩ ĩkaendeea na ũvathũla isio imwe na kwĩvinyĩĩa ngalĩkonĩ ya masomo. Kuna areas zingine Kenya hii, sababu nataka kuongea mambo ya katiba na usawa. Iko area Kenya hii, shule ambayo iko na walimu wametosha mpaka wamepita. Lakini hapa kwetu tunalilia walimu. Mimi nataka kuambia serikali, tafadhali, Ministry of Education, when you are deploying teachers to schools, pigeni hesabu, muangalie zile shule ziko na watoto wengi na madarasa mengi, muwapatie walimu wa kutosha. Kwa sababu kuna areas Kenya hii, there are certain areas in this country, hakuna question yoyote ambayo inaulizwa mbunge kuhusu walimu. Lakini mimi nikitembea Kathiani, karibu shule zangu zote, kila mahali, lazima mwalimu aniambie, "Oh, mheshimiwa, walimu hawatoshi." Tunataka usawa ama hatutaki usawa? Ĩngĩ aikosoa vanene ũandĩkĩthya wa syana nthĩnĩ wa Grade 10 ĩla waweta kana vai na wĩananu na asyai maendee na ũvinyĩĩka mĩsyĩnĩ kwĩthĩwa amanyĩw'a maumĩtĩtwe masukulu me kũasa na masukulu ala me mĩsyĩnĩ kana me isionĩ sya ndũanĩ kũkosa amanyĩw'a. Aikũlya silikalĩ kũkunĩkĩla mũvango ũyũ nesa ũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe nĩmakwata kĩsomo mateũvinyĩĩka. Nĩvatonyeka ũkauma vaa ũkasomea kaunti itatũ kuma vaa, na mũyĩnũkaa kĩla mũthenya. So hii placement ya Grade 10 imetuangusha kabisa. I want to tell you further, if you do your investigation utapata hata saa hii kuna wazazi wengi wako hapa wako na Grade 10 na wajui watoto watasomea wapi. Ĩndĩ asyai nĩw'o kana ti w'o? Kwa sababu tuliambiwa ati Grade 10 itapatikana kwa kompyuta. Ile ile kompyuta tu inafanyanga uchaguzi. Hiyo kompyuta imechanganyikiwa. Ile ile kompyuta tu inafanyanga mambo ya SHA. Hiyo kompyuta imechanganyikiwa. Watoto wamekuwa placed mahali waezi somea. I was to start the bursary program further on Monday. Lakini wale watu nimeongea nao wengi wananiambia, "Mheshimiwa, bado hatujapata barua." I am forced to postpone mambo ya kupeana bursary. Lakini shida sana sio kompyuta, ni wale wanaandikisha vitu kwa kompyuta. Ndio kwa maana mimi niko hapa nasema hii serikali na kompyuta zao ni one. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ongela kana no nginya atongoi methĩwe na wĩthĩanu vate kũsisya maũndũ ma maendeeo ngalĩkonĩ yoo na kũlilikana ene nthĩ onthe ma Kenya. Kenya inahitaji kiongozi yule ambaye anajua kitu inaitwa usawa. Kiongozi yule angalii tumbo yake. Kiongozi yule angalii kwake. Kiongozi yule angalii barabara ya kwake. Kiongozi yule anaangalia mabarabara ya Wakenya wote. Tumesikia juzi ati ule wetu anaitwa Kalonzo anasemekana yeye hakuangalia masilahi yake. Mimi nataka kutangaza, kiongozi tunataka Kenya hii ni kiongozi kama Kalonzo Musyoka. Kiongozi ambaye hataangalia barabara ya kwake Sekuru peke yake, yule ataangalia hata barabara ya hapa kwangu. Si ni kweli? Kiongozi ambaye ataangalia kama ni masomo ya bure, apatie watoto wote. Na kũnengane ndaĩa vate kũtũmĩa ndeto sya kĩvũthya kana numangano ĩla maendeesya maũndũ ma kĩũteti. Tumetukanwa. Na tunatukanwa na viongozi. Wakati kiongozi anachukua mic kama hii na anasema kina Mbui hawana akili, anasema kina Mbui hawana mipango, anasema kina Mbui hawajiwezi, unasahau sio Mbui umetukana, ni watu wa Emilini na watu wa Kathiani wale walichagua Mbui. Because wangechagua mjinga kama wao si wajinga. Kwa hivyo wakati mnatutukana, na sana sana mnatukana kiongozi wetu Kalonzo, mnatuambia sisi wote jamii ya Mkamba sisi ni nini? Lakini sisi tumeambia Kalonzo usijibu. 2027 ni next year. Ĩndĩ Ngai ko no mũseo. Aĩ no mwaka ũũ tũkĩte. 2027, twĩ kyalĩ kwĩ kwalĩ. Ala makasũngĩa kwa niaba ya Kalonzo kambuni. Kuma Kathiani kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. We nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka wa kwenda kyama kya ODM kĩkwatĩanĩe na ngalĩko ya ũlei nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata vinya kwosa ũsumbĩ mwaka wa kĩũteti wa 2027? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, akasya ndongoi ya Mũkamba no nginya tũketha twĩ vamwe, Kalonzo nowe. Nĩ Tony kuma Nzambanĩ kũya Kyeleni. Endeea kumya mawoni maku tũminĩte maũvoo maitũ, nĩtũkwĩthĩwa tũikunĩkĩla maũtũmani ala ũkwĩtha ũtũmĩte kwĩsĩla 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto kuma serikali yambĩĩa ya Ruto ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Mwalea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũthĩna ndũke, nĩ Kyavaita ũiitwe. Ekali ma Kĩtui, nĩmũnetisye ũiiti, na nĩtwaũete vala ũĩ, mũomonĩ kwaku. Nature Vital Wellness Center, Wakatatũ wa matukũ 21, tũkethĩwa tũiĩte otelinĩ wa Ideal Palace Mwingĩ. Naw'o ũnĩ wake, ũla nĩ Wakana wa matukũ 22, tũiamũka mũsyĩnĩ wa Kĩtui, vala tũkethĩwa tũiĩte otelinĩ wa Parkside Villa. Umĩlai kwa wingĩ, mũkwate ũiiti wa ndawa natural, ũtaingwa chemicals kana side effects. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũkaneenany'a naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ĩvuso yĩĩ. Nyuva we, nyuva nature, nyuva ũvosyo. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũteleka na wĩti mwaĩlu. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya mwanake ũmwe na ũla nĩ ndiwa kuma ndũanĩ ya Ĩuanĩ, wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, na ũla ũneekie mũtiani wa KJSEA na eetwa sukulunĩ wa imwana wa Saint Stephen ũla wĩ Makutano ma Kyumvi, na ũendee na kwĩkala mũsyĩ ĩtina wa mũsyai wake ũla wasyaiwe na mamutha me mwanya kwĩthĩwa ate na ũtonyi wa kũkĩla kũthi kũmantha fees. Mwanake ũsu nũkũelesya kwĩthĩwa e na mea ma kũsoma na vala ũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũthi sukulu nĩ kana avikĩĩe kumya inyia wake na ala masyaanĩw'e thĩnanĩ. Titus Makau na ĩlivoti. Benson Matu Nthenge, na ũla ũnakwatie poindi 58 na kwĩtwa sukulunĩ wa imwana wa Saint Stephen, na ũla waĩlĩte kũlika sukulunĩ ũũ matukũ 14 mweinĩ ũũ wa mbee, nĩwaelesya mea make ma kũsoma, aielesya kana e na ndoto ya kũtw'ĩka mũtaalamu wa maũndũ ma ũĩmi, na vala ndoto yake ĩendee kwĩthĩwa yĩo ndoto, ĩtina wa mũsyai wake kwĩthĩwa ate na ũtonyi wa kũmũtwaa sukulunĩ ũũ, nũndũ wa kwĩthĩwa asyaiwe na mamutha me mwanya, na vala ũtatonya kũkĩla na kũthi kũmũmanthĩa. Neekie mũtiani wakwa wa KPSEA, neetwa sukulu ũla wĩ Makutano ma Kyumbi, wĩtwa Saint Stephen Boys. Ndinavikia kũi sukulunĩ ũsu nũndũ mũsyai wakwa ndanaĩ na school fees. Kwoou nĩmũkũlya ene nthĩ na silikalĩ mavikie kũndetheesya nĩkenda nĩthi sukulu. Namina sukulu, ndoto yakwa nĩ kũtw'ĩka agricultural engineer. O na ũu wĩ o vo, nyinya wa Matũ nũkũelesya kana nyũmba ĩla makomaa, makomaa na wia maikĩa kũtumbwa nĩyo. Aielesya kana nĩmanyamaa mũno yĩla kwaua, nĩkwĩthĩwa nĩyuasya, vamwe namo kwĩthĩwa mauĩaa nza, na vala ũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũseũvya vandũ va kũkoma. Ũla watũmanthĩaa vamwe na syana, Ngai nĩwamwosie. Na o na nyũmba ĩla tũkomaa, tũkomaa tuĩĩwe. Ta ĩla kwooka mbua, tũkitaa ũtea kĩw'ũ nyũmba. O na kasũmba kala tũkomaa, nĩtũkomaa twĩtũĩĩe kaikesa ũtũtuma. Ndi na ũtonyi wa ũyũmantha visi nũndũ wa thĩna ũla nĩ naw'o wa maaũ. Nĩngũkũlya silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau mũndetheesye vandũ ndonya kũkoma na mwana wakwa aithi sukulu. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma ndũanĩ ya Ĩuanĩ ĩla yĩ sub-kaũntinĩ ya Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Asyai nĩmakũlw'a maikavũthĩĩsye maũndũ ma kĩsomo kya CBE, na mũno kwĩ amanyĩw'a ala maũlika grade 10 na ũla ũtalo woo mũnene ũtanamba kũlika masukulunĩ. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya kũmatuva na kũmathuthya amanyĩw'a ala maneekie mĩtiani, mwalimũ mũnene wa sukulu ũmwe kũya Kangundo, Gabriel Kimindo, nĩwaelesya kana kĩsomo kĩĩ kĩ mĩsinginĩ ya kũmbany'a amanyĩw'a kwondũ wa ũnĩ woo kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o na kũnengane mavuso maingĩ ma kwonany'a ũtũĩka woo vate kũmavathũla. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Gabriel Kimindo atana no nginya asyai maĩkĩĩthye amanyĩw'a nĩmaendeea na kĩsomo, na mũno mũno kũmalikya nthĩnĩ wa kĩlasi kya grade 10 ala manaumĩte kĩlasi kya grade 9 kũendeea na masomo moo. Aiweta kana masomo ala me masukulu kĩvathũkany'o nĩmakũtetheesya amanyĩw'a nthĩnĩ wa mwĩana woo na kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o ma ĩvinda yũkĩte. My plea to parents whose students were under the CBC program, what is currently the CBE, is that grade 9 is not the end of studies. They have another way to go in the grade 10, 11 and 12. And my plea to them is that students have to continue with learning. And those who are yet to, they have to take the initiative, because this is a program that is working on students' ability. They are not just on grades, but what can a student do? And that is what we are embracing as a school. We are working on the STEM pathway and the social science pathway to ensure that students continue nurturing all their talents, both academically and also physically and socially, to make a complete personnel in the community at large. So let's have students enroll for grade 10. Ann Katuku, na ũla nĩ mwalimũ nthĩnĩ wa sukulu ũyũ, aiweta kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kũma kana kwĩta, na ethĩwa amanyĩw'a nĩmeũlika sukulu kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o nĩvatonyeka ũkethĩwa na ĩvinda yololo nthĩnĩ wa ĩvinda ĩkuvĩ yũkĩte. So to the parents of grade 10, those who completed their grade 9 last year, I urge them so that they can proceed and enroll them in senior schools so that the student can major in the pathway that they have interest in. These pathways, there is STEM, there is the social sciences, and there is the arts. Just because of the life situations and how life is becoming hard nowadays, I urge all the parents so that you can enroll your students in senior schools. And in that way, we'll be encouraging them to build their dreams, and according to their interest, the students are going to enroll in the pathways that they can see future in. Aa elĩ nĩmaendeea na ũthuthya alimũ ala angĩ kana aũngamĩi ma masukulu kwona vata wa kũnenga syana vinya nthĩnĩ wa masomo moo, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana matunda moo nĩmethĩwa me ma kwaĩla nthĩnĩ wa kĩla maendeesye me masukulunĩ. We learned a mystery which comes along with rewards. When somebody does well and you just clap for them, they will think that it is the norm. But we embraced a culture of rewarding grades, and as today we celebrated our champions, we gave them laptops and also cash rewards, and this has been a motive to our candidates and to the lower classes that at the end of their 4-year course, there is a reward that is guaranteed. If you do well, you'll be given a reward. A laptop is a compulsory to those who perform very well, and also cash rewards to help them also better their lives. And that is the power, or there is power in rewards. The only trick for this class to pass was, number one, perseverance, number two, discipline, and number three, hard work. And also teamwork from the teachers, teamwork from the school director, and also our support staff, and also the students themselves. They were self-driven. Time management was not questionable, and we thank God for the results. Kuma Kang'ũndũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya atandĩthya ala matwaĩasya ũtandĩthya woo kĩsionĩ kĩmwe kĩla kĩ ũtee wa lelũ wa Masakũ kũthi Wote, vakuvĩ na ĩkalũ ya Aindi mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩmookĩlya kĩĩo kyoo na kũleana na wendekethyo wa kwenda kũmatong'oethya kuma kĩsionĩ kĩĩ kĩla methĩĩtwe maithũkũma kwa mbee wa myaka 10. MCA wa ward ya Masakũ na ũla ĩngĩ nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ Nicholas Nzioka nĩwamũkũlya mũmbunge wa Masakũ Caleb Muli aeke kũtũmĩka nĩ amwe ma andũ ala wamaweta ta mo mekũnyamasya atandĩthya na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Daniel Mwangela na maũvoo. Ngwatanĩo ya atandĩthya ala mathũkũmĩaa vaa vakuvĩ na ĩkalũ ya Aindi ũtee wa sivitalĩ wa Machakos Level 5 nĩmaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũtĩswa na kũvetangwa kĩsionĩ kĩĩ. So, sisi tunataka tu mtusaidie, mtuambie twĩke ata. Tuma vaa tũthi va? Aya, kethĩa nĩmũkwona no tume vaa, tuma vaa mũtũtwae va? Nũndũ tũi na ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka. Vaa nĩvo tũkwataa lĩu, vaa nĩvo tũkwataa school fees na maũndũ angĩ maingĩ. Andũ aingĩ nĩtũtengemewa in our families. It's very, very unfortunate if it will happen. My prayer is that let's be considerate, even as a national government and as the county government and anyone who is doing anything illegally against the laws of the country should not be allowed to do anything like that. Nake MCA wa Masakũ na ũla ĩngĩ nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, Nicholas Nzioka na ovisaa mũnene Simon Kĩtheka nĩmaelesya kana mayĩsa kũleelya ĩkanda na kwathũkĩa amwe ma ateti malikye ũteti maũndũnĩ ma ũtandĩthya na kũvetanga atandĩthya aa vala methĩĩtwe maithũkũmĩa mbee wa myaka 10 ũvathũkanu na mĩao. Na ithyĩ twĩasya approval ĩsu nĩ fake, na kwoou twĩkũlya waziri wa urban planning, ũla nĩ Mheshimiwa Nganga, kwa mĩtũkĩ a revoke approval ĩsu, nũndũ process ya kũ demolish kiosk ndĩkũnawa kĩenyeji kya mũthemba ũsu. Twasye kana twĩthĩĩtwe vaa for the last 20, kuma 2009, 09, kwoou nĩ myaka 16, 17, na twĩthĩĩtwe tũyĩva mbesa ila syonthe sikwendeka county, ground rents na licenses. Kabisa. Number two, nĩtwĩsĩ kana ĩla manookie, moona ta mena resistance, nĩmaendie mambĩĩsya ũtũmĩa mũyumbe wa Masakũ, ũla nĩ Caleb Mule, akwatana na trustee wa Indusaba, ũla nĩ Swan, nĩ kenda matũmĩe ovisi wa county commissioner moke ũthulumu community yĩ na andũ more than 100 nũndũ wa mũindi ũmwe, nĩ kenda we ake kyaũ nduka syake. Twenda kũmũkũlya ĩ, mũindi ũsu nĩwe wamũnengie kula e weka, na nĩmo mamũkũnĩie kula? Kitu wa kwanza kabisa, hii kiwanja wako nayo waliapply kama religious organization, ni msikiti, na hatuoni vile msikiti wanaanza kujenga kiosk. Kama wanataka wa apply officially kwa county government, because wametumia ile mkato, mkato, mkato ili wapate wajenge kioski. Na sisi tunasema kama wakazi wa Machakos, afadhali tutolewe hapa tukiwa maiti. Hawa wananchi wetu hawatatolewa hapa. Maana hawa ndio walipigia huyo Caleb kura, ndio walipigia gavana, na sisi tunasema watu wetu hawezi tolewa hapa. Ũũ ũko ĩvinda ĩla atandĩthya maminĩte kũmanyĩthw'a kana nĩmaĩlĩte kwĩveta na kũeka ũthũkũmĩa kĩsionĩ kĩĩ, ũndũ ũla maelesya yu kana nĩ ũmakyo kwoo, nũndũ mainesa kũelew'a vala maĩlĩte kũendeea kwĩkĩa mawĩa moo na kũendeea na kwĩmanthĩa ũkwati. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twambĩte kwinĩĩa maũvoo maitũ amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla mũtandao wa mĩkũmũkanĩlye wa YouTube. Ũmwe akasya, woni wakwa nĩ kana ĩĩ, nĩngwĩtĩkĩlana na woni ũsu wa Kalonzo nũndũ kyama kĩu kya ODM kyetũngĩanĩa na kya Wiper kĩketha na vinya mwingĩ mũno wa kwosa ũsumbĩ. Nĩtawa Kaluma Malingi kuma Ngutani. Titus Konzi akasya, ĩĩ, ODM yu kĩkwatane na Kalonzo. Kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, ODM nĩkakwata mbau Kalonzo Musyoka 2027. Nĩ Stephen Kathoka e Mazeras kũya kauntinĩ ya Mombasa. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko na syaũngama saa 3:30 tũkethĩwa twĩsyokethya tũendee na kũmanyĩthya. Nĩtawa Betty wa Mwania.